My people, those of us wey dey base for Italy, una don notice am for Italy. If you go visit doctor, if you go for any doctor visit, or you get belle, you go meet your gynecologist, or you go meet your midwife, you go for visit, or your doctor, your normal doctor be say you go dey meet if you dey feel headache, you no dey okay, you need ricetta, you need impegnativa. E get some questions wey be say dem dey always ask. I don see am different occasions. When I get belle, my first and second, they always dey ask this question. My own doctor, I go for visit, they dey always ask this question. So I notice am say na wetin they dey do generally for Italy. So which kind question be this one, and why some Italian doctors, I no fit say all because I no know all, they always ask these questions? Because dem wey dey ask you this question, dem no be mumu, dem know wetin dem dey do. So this one na the thing. If you dey Italy, you go for any visit, especially if you get belle or your doctor, they go ask you, you still get papa, you still get mama? If you say you no get again, they come ask you wetin happen to them, dem kpai, how dem take kpai, na just maybe accident or they come dey sick, which kind sickness kpai them? They go dey ask you. As they ask you, dem dey write am down. You get siblings? How many you get? You get anyone wey be say get health issue? Okay, if you tell say you still get papa, they go still ask you, your papa get any health issue? If you tell say you get mama, your mama get any health issue? If you tell say you get grandparents, they go ask you, your uncles and aunties, they go ask these questions. If you still get, they go dey ask you all this question. You get mama? How many of una your mama born? How many of your mama take born una? Your mama get this, get any health issue? They always ask. Maybe they tell, come talk say, okay, your papa don die, like my papa don kpai, e kpai of this thing, stroke, na kpai my papa. So if they ask one thing, they say, ah, incutus na kpai my papa, or say e take kpai, say e take happen. So they dey always ask this question. If you still be woman, you get belle, they always ask this one, your man this, your man that, your man, they dey always ask. So why Italians doctors, some of them, they always ask this question? Because they wan know your lineage. If any sickness dey wey dey follow that lineage, if any health problem dey wey be say dey follow that lineage, they wan know, because dem get to believe say if something dey this lineage, e dey this DNA, these people, this set of people, maybe some family dey, they always get tumor. Some dey, they always get stroke. Some dey, they always get, na this thing, they always get diabetes. It depend on your family. Some kind family dey, they always get some kind problem wey be say e dey their lineage. So as a woman or as a man, if you go meet them, they dey always ask you this question to do follow up. So they go always tell you say, see, this thing dey your family, e no mean say you fit still get am, but try to avoid things wey be say fit cause this problem for you, because some sickness dey wey be say e dey the family, e dey the lineage. So try make you avoid am so that this kind thing no go happen to you. If something dey lineage, na that one we dey call generational problem. Because no be everything na family problem dey cause or this problem dey cause. Sometimes na we dey use our hands dey cause am. So if you know say this kind sickness dey your lineage, try avoid anything wey be say go bring am come for you. Because e dey possible say maybe e don dey your body. If you don dey take this thing, e go come come out. But if you try maintain the kind food wey you dey eat, the things wey be say you dey do. So my people, e dey very important. If doctors dey ask you question, answer them. No just dey ask say because they don't want you to ask question. They dey ask to know the lineage wey be say you come from, the kind sickness wey dey affect them, wetin dey kpai them. They wan know because anything can happen. So my people, if you know say your family, the lineage, e get one kind sickness wey dey affect them, you try your best, try control yourself, avoid food, drink, things wey be say e go make that thing affect you, because na wetin don dey your lineage. E dey very, very important. So doctors ask you questions, no be say dem wan just talk, because the reasons dey why dem dey ask you this question, and make we try our best give them the right answer. Thank you and remain blessed.